Thaum ub os, muaj ib nkawm niam txiv, nkawd kuj yug tau ib tug tub twm zeej xwb. Ob niam txiv kuj xav tau hais tias, ab, wb yug tau ib tug me tub twm zeej xwb ces wb tsis txhob lam tau lam mus yuav poj yuav sev rau, wb yuav tau mus nrhiav kom tau ib tug zoo, wb mam yuav rau nws, wb thiaj li tau zoo ib tug nyab. Nkawd kuj mus xaiv cuag xaiv nyuj thauj, xaiv cuag li xaiv nees tis. Thaum kawg nkawd kuj xaiv tau ib tug nyab zoo, zej zog teb chaws yeej pom hais tias zoo. Thaum ntawd nkawd thiaj li muab yuav tau los, kuj ua lub neej kuj zoo raws li nkawd lub siab ntshaw thiab tus nyab los kuj txawj xav, txawj hlub niam pog txiv yawg tas li uas yog niam pog txiv yawg yug. Nyob nyob muaj ib hnub, txiv yawg tau hais rau niam pog tias, koj niam, wb tsuas muaj ib tug me tub twm zeej xwb, wb tsis txhob cia nyob hauv zej hauv zos no, nyob tsam tus nyab mloog lus los tus tub ho tsis mloog lus, tus tub ho mloog lus los tus nyab ho tsis mloog lus. Thaum ntawd wb tsis tau kev cob cuag rau qhov twg, yuav suaj kaus rau ob tug me nyuam xwb. Qhov zoo tshaj wb coj tus tub thiab tus nyab no mus nyob ua twj cuab, kom ntsia ntuj los yog ntuj, ntsia av los yog av xwb, wb thiaj tsis ntsib tej xwm txheej nyuaj siab li no. Ob niam txiv laus kuj tau sib sab laj. Ab, tom qab sab laj tag thiaj coj tus tub thiab tus nyab coj mus nyob ua twj cuab rau nruab liaj nruab teb lawm lauj. Mus nyob nyob ces muaj ib hnub ob niam txiv hluas nkawd kuj tau peb tug me nyuam, tus ntawd yog tus me nyuam thib peb. Ces txawm hais tias, ab, tus me nyuam no twb yog tus me nyuam thib peb lawm ces cia mus tos niam tais tuaj, niam tais tuaj daws npe laus thiab yuav muab ib tug nyuj coj los hu cov me nyuam plig os. Thiaj tau mus hu niam tais tuaj, tom qab muab tus nyuj hu me nyuam plig thiab muab tus tub daws npe laus tag, dhau ntawd niam tais, dab nkiag txwv, tej zaum ntshe koj lub foos ntshoo os yom, los leej twg lub ne? Tej zaum nws tsaug zog lawm tab sis zoo nkaus nws tuaj ntim ntses tuaj. Nws tsis yog kuv, nws tsis yog kuv, yog ib tug twg nyob thiab yog. Ib tug twg ua qab qhov twg tuaj thiab. Yog ib tug ntim ntses lawm na. Ib pliag mas kom lawv cia lawv muab nws ua kom, mas kom lawv cia yuav muab nws. Li os. Ces nim no mus hu tau niam tais tuaj, txog hnub niam tais yuav mus tsev, niam tais txawm hais rau tus vauv thiab tus niam poj cuag thiab tus yawg cuas hais tias, ab, kuv nco nco kuv tus me Maiv li ces nej cheem tej dej twm dej twm num ua tso, me Maiv xa kuv mus ib chim es nws ho rov qab. Nkawd los kuj xav hais tias coj tus nyab los lawm ntev ntev, nyob tsam ces niam tais kuj nco nco raws li niam tais cov lus hais thiab thiaj li tau tso tus nyab ua niam tais luag rov qab mus ib chim kev, es kom niam tais mus lawm tus nyab mam rov qab los. Thaum tus nyab xa niam tais mus ib chim kev rov qab los ces niam tais txawm muab tus ntxhais ntawd cob tsis zoo. Tus ntxhais los txog cia li pib los ua phem zuj zus rau niam thiab txiv, ua tau noj, muab tej zaub mov zais, ua tau tej qoob tej loo los muab zais, tua tsiaj tua txhu noj los zais, cia li tsis pub rau niam pog thiab txiv yawg noj. Ces nyob nyob muaj ib hnub niam pog txawm hais tias, ab, ua cas me nyab cawv tsis mloog lus li lawm, yav tag los yeej mloog lus, tsis paub hais tias ua li cas tau ib ntus no txawj siab phem, ntshe yuav tau mus hu niam tais tuaj es kom niam tais tuaj pab ntuas seb. Thiaj li mus hu tau niam tais tuaj, tag niam tais tuaj ntuas tag, tag kis niam tais rov qab hais tias, Eb, kuv twb tuaj nyob tau ib hnub ib hmo lawm ces nej leej twg lub foos ntshai ntshoo heev li os, peb cov lis ntses li os yom, nej pab muab miaj tawm sab nraud os. Ok, ua tsaug na. Ces nim no thaum lub sij hawm ntawd lauj, ces niam tais kuj tau hais tias cia tus ntxhais rov ua niam tais luag mus ib chim. Thaum tus ntxhais ua niam tais luag mus ib chim ces tus ntxhais rov qab los txog, tus ntxhais haj yam phem tshaj qhov qub lawm thiab lauj. Ua tau zaub tau mov noj mas tsis pub rau niam tais noj, ces tsis pub rau niam pog thiab txiv yawg noj, noj zais ntshis rau hauv tej txaj xwb. Niam pog thiab txiv yawg quaj quaj tshaib tshaib, mus txawb qhov txhia qhov chaw los tsis tau noj ces thaum zoo li no lauj, niam pog thiab txiv yawg quaj quaj. Ces muaj ib hnub txiv yawg quaj quaj ces txiv yawg tau hais rau tus tub hais tias, Me tub Cawv, lwm hnub yog kuv tsis tuag los cia, kuv tuag no ces kuv yug tau koj ib leeg xwb, koj tsis txhob kwv kuv mus pov tseg os. Koj muab kuv faus rau ntawm sab tog tsev sab xis, kuv nyob rau ntawm no kuv thiaj ua tau nej cov niam tub hauv tsev luag mog, kuv yug tau kuv tub tim zeej ib tug xwb. Hais li no, nyob nyob muaj ib hnub ob niag niam txiv hluas tsis pub mov rau ob niam txiv laus noj, ob niam txiv laus niaj hnub quaj quaj mus de me zaub iab, mus de me nplooj hmab nplooj ntoos coj los noj xwb, tua tau txhuv muab txhuv coj mus zais, ua tau zaub tau mov tsis pub rau noj. Ces ab, ob niam txiv quaj quaj ces muaj ib hnub ces tus txiv yawg cia li mob nthawv nthav ces leej txiv tuag lawm lauj. Ces tus tub hais tias, Ab, koj niam, tav no es txiv tuag lawm es mus hu kwv hu tij tuaj muab txiv ua paj ua xau. Tus nyab txawm hais tias, Tsis txhob mus hu kwv hu tij tuaj, yuav tuaj noj zaub noj mov, yuav tuaj nkim mov, yuav tuaj tua kuv tej tsiaj tej txhu, kuv yuav cia tua rau kuv tej me nyuam noj. Tsis txhob mus hu, kav tsij muab coj mus faus tsuag tsuag. Nim no nyob tsam me ntsis nyob ntev ces ho tsw lwj thiab. Hais li no, ces tus tub kwv los kwv tsis tau, tus tub thiaj li mus txiav tau ib yav ntoo los coj los txua tau ib lub niag hleb zoo li lub niag dab npua. Txua txua tau peb hnub es mam li txua tau ces muab leej txiv txawv rau hauv, leej txiv twb lwj lwj lawm os. Kom nws nyab tua ib tog, nws tub tua ib tog los kwv tsis tau, ho kom nws nyab cab los nws nyab cab tsis tau. Ces niag tub muab niag leej txiv cab os, cab cab tawm plaws rau ntawm ntug zos. Tau vam tog tsev yog leej txiv tus niag lwj lwj ob txhais niag tes nrhav rog nrhav tias, ob txhais niag tes ntawd mas tab mus vuag xyoob vuag ntoo, ncaj pob ntoo tuav pob ntoo, ncaj pob ca tuav pob ca, ncaj xyoob tuav xyoob, ncaj ntoo tuav ntoo lawm ces cab cab mus ib hnub tim dhau peb dag ntawm ntug zos ntawm tog tsev. Ab, niag tsov tom laus no cas cab ib hnub no tsis dhau peb dag, tsaus ntuj lawm muab cab rov rau tom qhov rooj tso, tag kis ho cab dua seb. Tag kis rov qab muab cab tawm plaws ntawm qab tsib taug xwb. Tus niag lwj lwj nrhav tias os, ncaj zeb tuav zeb, ncaj cav tuav cav, ncaj xyoob vuag xyoob, ncaj ntoo vuag ntoo. Niag tub mas cab tas zam tas zog ua ntej, niag nyab mas tab has pob sab daws niag txiv yawg Ob txhais niag tes daws daws tau sab tod, sab tod twb tuav lawm, daws daws tau sab tod, sab tod twb tuav lawm. Ua ua li ntawd tau peb hnub txim nkaus ces ua tsis tau ces leej niag tub txawm hais tias, Koj niam, tsov tom laus no tuag tsis tuag nws twb tuag lawm, ntshe nws tsis xav mus nyob zoo chaw, niam tuag ntawm tog tsev ntawd tau dev npua muab nws dua muab nws faus kiag ntawd xwb tsis nws thab xab kiag. Ces niag tub thiab niag nyab thiaj khawb tsuag tsuag tau ib lub niag qhov rau ntawm tog tsev, muab leej txiv faus tsuag tsuag rau ntawd tag. Ab, leej txiv tuag tag tau tsis ntev tom qab xwb ces leej niam ho tuag lawm thiab lauj. Ob niag tub niag nyab tsis hlub niam pog, niam pog tshaib tshaib plab, es niag niam pog zoo zoo tshaib ces niam pog cia li tuag lawm ces tau niam pog tuag tag ces niag tub hais tias, Koj niam, zaum no niam ncu tau kuv ib tug xwb, niam tuag lawm ces wb yuav mus hu neej hu tsav tuaj, yuav tuaj ua pag ua xau rau niam os. Niag nyab ces hais tias, Tsis niam thab xab kiag, hu neej hu tsav tuaj ces yuav poob nyiaj poob txiaj, yuav poob kuv tej qaib tej npua tej nyuj tej twm, kuv tej tsiaj kuv tu khwv khwv, kuv tej qoob kuv ua khwv khwv. Tsov tom laus ntawd tuag tsis tuag twb tuag lawm, kav tsij muab coj mus faus tsuag tsuag, ntuj teb ntsiag moo to xwb dab tsis quaj qhov twg tuaj. Hais li no ces niag tub ua tsis tau li cas, ces niag tub ho rov mus txua lub niag hleb ntoo zoo li lub niag dab npua, txua txua tau peb hnub los ces txua txua los txog ces muab niag leej niam ntim rau hauv ces niag leej niam twb lwj lwj, tus niag nrhav tsom nrhav tiv, tus niag nplaig tawm dub nciab os. Tus niag qhov ncauj twb ntev dhawv li niag qhov ncauj aub lawm lauj. Kom niag nyab tuam ib tog los niag nyab tuam tsis tau, kom niag tub tuam ib tog los kwv tsis tau. Tis txoj niag hlua rau niag tub muab cab. Niag tub muab cab ces leej niam ob txhais niag tes o o nrhav tsom nrhav tiv, ncaj xyoob tuav xyoob, ncaj ntoo tuav ntoo, ncaj zeb tuav zeb, ncaj cav tuav cav. Muab cab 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 ib hnub tsis dhau nram qab tsib taug, ntuj tsaus tso tseg, rov qab los pw ib hmos tag kis rov qab cab dua. Cab cab ib hnub ntuj tsaus tsis dhau, rov qab los cab dua. Cab tau peb hnub txwm nkaus niag nyab tias, Eb, tsov tom niag pog laus qias neeg no, tus niag lwj lwj qias neeg ntsuav li no tuag tsis tuag twb tuag lawm. Muab nws coj mus faus ntawm tog tsev rau dev npua muab nws dua xwb mas nws yuav thab fab kiag na, tsis xav tau lub zoo chaw puas chawj. Txawm muab niag niam coj mus faus rau ntawm tog tsev. Ces ob niag niam txiv laus tuag tag lauj. Ces muaj ib hnub ob niag niam txiv kuj nyob nyob tsis muaj neeg zov cov me nyuam los tej qoob tej loo fab fab, ob niam txiv los ua, ob niag niam txiv ua siab mus ua teb. Ces tso tus niag me nyuam hlob zov ob niag yau xwb ces ua cas ob niag niam txiv laus mus ua ib hnub teb los txog, vaj tse du lug, zaub mov ua sov so tiag, vaj tse thiab du lug xwb. Ces ob niag niam txiv tias, Me tub, ua cas koj nyob hauv tsev koj nim txawj txawj ua zaub ua mov, nyob tsam ces hluav taws kub koj? Niag tub tias, Thab yog niam thiab txiv, pog thiab yawg los zov peb es pog thiab yawg nkawd ua mov cia thiab nkawd los zov peb xwb os. Ob niag tsov tom laus ne twb tuag txha twb qob tas niam los zov tau neb na, cov me nyuam. Hais li no, tag kis mus ua ib hnub teb los txog.